Cześć, z tej strony Paweł Małaszyński z zespołu Kochis. Zapraszam Was do obejrzenia wywiadu ze mną na temat najnowszej płyty zespołu, w którym śpiewam The Sun Also Rises for Unicorns. Zapraszam serdecznie. Antyradio.pl. Jednorożce? Słuchaj, jednorożce to są dla mnie, one się tak urodziły w mojej głowie pracując nad tą płytą. To jest pewnego rodzaju symbol, takie odzwierciedlenie jakby tego, co chciałbym zmienić w swoim życiu. Stał się pewną symbolem, pewną ikoną, która odzwierciedla wszystkie emocje, które noszę w sobie, które nosiłem od czasu zakończenia płyty 118, naszej poprzedniej. To jest przedziwna jaskinia, w której gdzieś tam musiałem odnaleźć siebie na nowo i musiałem odnaleźć gdzieś tam swojego jakiegoś przewodnika i wpadłem właśnie na jednorożca, na unicornsa. I stąd też tytuł płyty The Sun Also Rises for Unicorns, czyli jednostki odrzucone, jednostki z drugiej strony bardzo kreatywne, ale mające same problemy, jakby nie tylko co ze sobą, ale także z rzeczywistością, ze światem, otaczając je dookoła. No i dlatego The Sun Also Rises for Unicorns, że także dla nich od czasu do czasu to słońce wstaje, więc nie warto się poddawać, warto iść do przodu. Ale czasami, kiedy upadasz, to naprawdę ciężko się podnieść. Na płycie jest parę takich utworów, gdzie nawet myśleliśmy, żeby niektóre wyrzucić. I najwięcej trudności sprawił nam utwór Stupid Love, na pewno. Perfect Place to Die. Coś jeszcze, tylko teraz nie mogę sobie przypomnieć, który. Ale Perfect Place to Die i Stupid Love rzeczywiście były takie na krawędzi, że co z tym zrobić, jak to ugryźć. I tutaj rzeczywiście po nagraniu, bo my zawsze mamy taki system, że nagrywamy najpierw demo, które sobie przesłuchujemy. Wtedy nasz producent Daniel Baranowski, z którym pracujemy od samego początku, słucha dopiero tych utworów i już wie, gdzie jest błąd. Tak samo jak i my słyszymy, co jest nie tak, co powinniśmy zmienić, albo w ogóle pozbyć się tego utworu. Rzeczywiście tutaj nam Daniel bardzo pomógł w Stupid Love i w Perfect Place to Die, bo gdybyś usłyszała je w wersji demo, to jest zupełnie co innego niż jest na płycie. I to jest właśnie też zasługa dobrego producenta, który potrafi nakierować, ma taką wyobraźnię, która pomaga w stworzeniu utworu, z którego my jesteśmy zadowoleni. No i tak było właśnie w przypadku Stupid Love i Perfect Place to Die. The Sun Also Rises for Unicorns kojarzy mi się z elegancką żałobą. Z elegancką żałobą. Dlatego, że na tej płycie jest mnóstwo pesymistycznych klimatów, ale też, tak jak mówię, to jest gdzieś tam tekstowa moja ciemna jaskinia, w której jakby nie szukałem po omacku jakby wolności. Ja po prostu już brnąłem w czystej ciemności. Ja miałem bardzo gdzieś tam swój rok gdzieś tam w mojej głowie, gdzieś tam się pogubiłem. Zresztą bardzo wiele osób, które kochałem i które coś dla mnie znaczyły w moim życiu, odeszło nagle. To nie znaczy też, że dobiegam 40 i robię sobie jakiś tam rachunek sumienia, ale też wiele ludzi mnie zawiodło i przestałem im ufać. Nie wiedziałem, że wokół siebie mam takich ludzi. I stąd na tej płycie takie utwory właśnie jak Perfect Place to Die i Circus, które są przede wszystkim dla nich. To ja ich zabieram sobie tam do tej jaskini. W moim prywatnym mniemaniu.